Kotorma tabuknai ko. Hi guys, jotono lamsokpiro haini hai teisa ani YouTube channel o. Tini hingka hingke KFC o thanai. Thangchinai chwng tabuk. Oro se rang KFC o. Rang khoksa phang kwrwi ang do. Bo se masa nai ang tini. Bo masa nai. Khok rwjak. Chwng thangwi tongo KFC o. KFC o. Tini chana je pura je mano abono chana. Bo bwswk chari man nai gana. Nai tongo. Chari man. Jero phaio, jeno ang chanai, bono chariya, kisa phano chariya. Asap chaya, nwng hai chakrang wngya. Chakrang ta no, chasi tor nala. Nwng le budal hai, bwla bwla bwkha ta tini. Tamo khului phaijak, khului bua, haske. Bua khului phaijak. Thok paina naikha. KFC bwskango nongkhornai chwng. আমরা টাকা শেষ হয়ে গেছে। হয়েছে। আমরা টাকা শেষ হয়ে গেছে, দাদা। Ready. মা। Naisidi, twrang lai tongo, salainani aswk si. Next time o se kwbang chanai, chwng tabuk kom se chanai. Chwng tabuk chanai, bono. Bono chai, bono, aswk chanai bo. Ula, ula. Chwng tabuk chalai sinai. Bo chakra. Tung jamun chwng ta chai sinai. Chai sidi do. Chasinai ang khe. Thobo, thobo. Kari, ang chana ko, chana ko bosi. Kawa. Na. Ani bata. Ani bata, hai bwla bwla warnai. Bo sai chabai jang. Bwla bwla kari. Bwla chabai ba, ba ba chabai. Ang khe bwla miliya. Bo khe ya, bo khe ya. Ma, hai bo thokmani. Chikon thok thok. Ma, hai bo bolai ni. Chwng sohagra bo baira se khainai. Ang khe kotor kotor saina bang sai mano. Sai mano, chwng Age sobse chaiya. Gan bo tamjak bo sobse chai mankha. Orange color ni bagwi sino. Rang 5000 o thumwi tongjak o, chwngno KFC chana hinwi. 5000. Mo chamai kisa chari bono ko, ang tini hap kore chanai. Kore ko thu thu chanai ang. Abo chamai shopping khai thanai. Shopping khaina bo joto tini. Paki, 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 paki kahani hai kya, hai thuo chao, thuo chao, kiro ko thuo chao, thuo chao ki tongnai. Kotorma tabuk ko. Ma kotorma. Mo ba dam kom cha yo. Ano thong de ta. Sorkarni rang haba khe charnani bongno. Sorkarni rang khe charnani ya, ar thang sai bwkha da. Ang phone ka jong ya thanai. Bwsa ta pen habo cha cha guna ko. Bo ang pailiya cha thani. Nwng paiya joto no last. Challenge harika. Tawa na di. Tawa na di pen pai rwani. Bag kom jani bag kwrwi tong. Pen sa. Nai yang pura bo sajwk chabaio. Ya hare. Tak mwsadi do, kaisa gan mwsai phunukgadi. Chabaikha nwngbaikha tabuk nogo thangsinai. Wngkha thanglaikha morok. Tata bye bye. Chabaikha chwng, chabaikha nwngbaikha tabuk thangsinai. Mama, nono da, tong yak khe pa narwknai. Chwng thangkha nogo tabuk. Tungma se yang khe pura kwtungma. Mon khorang se risa ma se. Risa. Aswk de bokhorok tei thang song se phaliya. Aswk cha tharmani boro cha thari chara nono. Tei masa chari go sokjak abo chara nai nang na chari. Momo da. Tabuk khe phirok lai tong lai kha. Rajbari berai lai ya pho. Chiyok miyok. Chiyok miyok belai thokjak chikha tini chwng chari mani. Bahai ka saka de chwng surprise de man nono. Porikha o hinwi jiru jiru man sinai. Niloma ke. Bai Niloma. Boro bai Nirman copy khayo. Tama pura se copy khayo ta. O ke mwkhra ke ang. Star India. Aro video ma khaya na, khailiya. Video da ma khaya ro. Tao shopping khaini se. Ama. Bohok bisingo se kubun bwsa achuk acha. Bwrwi se kwrwi kubun da. Chwla rokni kamchwlwi biyang manwi biyang phat. Nai hai di. Kale yang se tongo. Mar khe mwsao. Ikole kwbangma. Oro mwsangya ma. Wngkha ano kaisa pant pairla. Bwswk rate naikhe oro price. Iko ma naithok ma hai naithogo. Ko iko pura siya hai. Ko oro nung rijak. Iko 175. 175. Biyang borok siya. Borok kwrwi. Tongthokjagwi tongkha mo. Bazar India phaijak. Radhanagar o tamjani paigwna khumo. Rang kwbangma tubjak. Aboni nangya. Omo se nang bo juta chumjaknai jat. Nadi hinkhe. Sitra ma khlai bono ang naya. Na ka hai. Mai loge thik khano ta. 2600. Hello, chamo. 650. Torjal kolli. Torjal kolli. Ini kena si Radhanagar. Kono. Yang Radhanagar. 30 ya, kita sini. 30 kali. Chalo, 30. Cholen, cholen. Kwlai no. Siwa la, ta, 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 ta. Thanglai tongo chwng tabuk. Tewaisa puro khe nono. Radhanagar, ha? Tewaisa puro. O tano an pai na tewaisa puro khe. Ayo! Wa. Wa, ayo, moira jaibo dada. Aste dola hanya. Ha, naithokmani oro. Haste light rwkha. Content kaham. Radhanagar ni bridge. Thok thok bo la phanya. Omo tei thamam de. Omo tei thangja. Hello guys, sokpaikha chwng tabuk no KFC o chathar bai nungthar bai tini khe iko. Ang mui songna do mui mui bor chago bohok. O punya ko, o punya ko bor chari gina. Tamsla. Tamo pung tongma sa kisi sa chicken charima bai. Ban tamni sa. Hai hai mos ma tu pick up mon sa. Ban tamni sa. Iko 2000 ni charna hani sao. 2000 iko tei kaisa 2000. Abo se bwswk char san da. Oro bwswk saiman o chikun sa phano kom ta wansuk di oro kom no 300 tiyan tong. Mama 2000 ni charna hani sama sa no 1000 ni char bak parmo. Dok se pungya kiba mangso ma pai tu. Bak parya bo se chai miya chai miya ang chai maya. Ning sule abo. Ning sule. Na ang bula bula koto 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 sa bla sa. Mo chalak si mo. Sab chariya khlai. Hi guys, hingke norok tini ni video rok bahai wngkha kha comment khai sabai di. Chwng ayang KFC thang phaimani. Hingka hingke level wngkha ba thuchinai. Norok video rok bahai wngjakha comment khai sadi. Tabuk phano je ani vlog no nai tongnai rok subscribe khaijak rok subscribe khai rwdi. Hingke tini bagwi video rok aswkno jotono nahor kaham. Tata bye bye.